1951 February kha 20 ni-in ah a masa penpen Zomi Nam Ni Mindat khuapi ah na kinei hi. Pasian i theih tung lai-in ah 1953 kumin ah ZBC kici Chin State buppi thukimna tawh kiphuankhia. Ahi zong eimah in a nung i zui zo kei a, hun khat ciangin ah CBC ah hong suak hi. 1983 kum lengtong nambat khat ka khum uh February kha in ah ka zo uh a, tua sung mah in ah Zangkong ah tua lai-in ah Rangoon kici a, Burma Rangoon kici a, a tamzaw Chin Amyotha Ni, Zomi Nam Ni pen sangnaupang, college sangnaupangte makai a kibawl hi a, tua sangwang sung ah kibawl laitakin ah lasa dingte in ah na min mai uh ah salai suang ding cih tak ciangin ah ken bang le bang le tun sung khat ka sak sawm pen pia nawn lo in ah, ahi zongin ah T.S. Khai in sihna kigo zo a, a lasak pihpih i sanggam ei sungte mah in ah chairman hong sem in a nawng sang sep tak ciangin ah tu-in ah a lehciah langsa ding pen Salai Thang Sian Khai hi ci-a hong pulak ciangin ah T.S. Khai a dente lasak ding ciang lasak man hong dingto in ah kei den a chairman nu in ah Salai Thang Sian Khai hong cih pen dah mahmah ing. A khun ah ကျွန်တော့်နာမည် ဆလိုင်း ခေါ်မိလို့ ကျွန်တော် ဝမ်းနည်းမိပါတယ်။ ကျွန်တော့်နာမည်က ဆလိုင်း မဟုတ်ပါဘူး၊ တင် ထန်းဆန်းခိုင်ပါ ci-in ah hong pulak ciangin ah tua hun man nai pha lo in ah khangno vive teng a den a datai kah, bangci a temlam cih khawng teng tawh ki-um ngeingai in ki-um in ah Rangoon Zangkong ah Zomi Nam Ni nuamtakin kibawl thei nawn pha lo hi. Hihte i etkak ciangin ah mailam ah tu laitakin ah ei mi teng bekbek hi ah campaign kul lo teng i om ciangin ah Zomi Nam Ni kici a, ahi zongin ah minam dangte khanglamte tawh awlsin ah i bawl leuleu ding ciangin ah bang haksatna om hiam cih leh tua lai-in zong 88 kim mah in zong tua Rangoon University ah a kibawl ding ciangin ah siamsin teng hong makai zel. Ahi hang tua sung pan zehphin nam zel in ah, hiah a nunga laigelhna ah ahi lo khat na gelh zel uh, a zing tak kithum bawl zel cih bangin tua banga lu le hong sepna uh mun tampi tak a om ciangin ah a kipawlkhawm thei lopi teng a nunga gawngsi ding nangawn i buaipih sangin ah ei a tek tawh bawl leng ci-in ah tun zong kuamah tawh kideidan lo in ah campaign kul lo ei tengin a bawlkhawm thei i hi hi.